kas sa saavad kommid viimseni? Riius kord lähen tööle ja saabub palga väel, siis ma ju sest ei elu koodus näen. Sest oma täis on kore järgi šokolaad ja halvad, on maitse karamel, on võtta iga peal, seal on meil ilised ja marmelaad ja limonaad, kui palga kätte saab. Ma peedi limsiks jätis, kui pole seda see otsa sai tund aega tagasi, kui eeskord läheb tööle ja saabub palga päev, siis ma ju sest teie rõmbudes näe. Sest tuba täis on kore, rõkulad ja halva, on maitse karamel, on võtta iga keel, seal on meil ilised ja vahni panelad ja limonad, kui palga kätte saab. Saks kriisevad jooki, kuid otsas limonaad. Mul liialga tuur täis sellest ei saa, kui üskard lähen